Starting off with a minion. Do you have a extra? Oh, is this one? No, this is like muffled. Yeah. Oh, all right, good. Well, ladies and gentlemen, we are starting off with a minion, which is always lovely. So I thank you for being here on time on a day that looks a little ominous, but our resident weather forecaster tells us it will just pass right through and we won't have to worry about it because we'll be here. So we begin on page 65. We'll rise for the morning blessings. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan nasak b'bina levein ben yom uvein laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani b'tzalaho. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani ben Horin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokech ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam malbish aromim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam rakarat alamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesali kol tzarki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamachin mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ozer zebura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam atir shabatifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hanotei le'ayef koach. You may be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam me'afapai yerzafonecha. Onenu chayom uyom lachenu chesed arachamim b'necha v'nekorainu v'tegam lenu chasedim tovim baruch atah Adonai gomer sadim tovim le'amo Yisrael yirasem afanecha v'tzenu sh'taselenu v'enu li'olim chedam shavim u'model emet v'dover al mel v'vosh k'mpeyu me'baron kolavim Ashreinu matevakenu, manem goraleinu, ma'ifar shatenu, ashreinu shenaknu shmaskim u'marivim meravav kamraim b'kol yahom,
Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad Roshim. Page 67 at the Huat Shalom. Kadesh Shema Kadesh Mecha V'Kadesh Shvavla Mecha Uv'Shuata Taran Karnenu Baruch Ata Adonai Mekadeshim Chabarabim Ata Hu Adonai Eloheinu Meshamayim U'Baretz Hashem Beit Aviatchem, Beit Kapsiatchem, Kietanetchem, Lashem Latilem Ekleha, Aret B'Shiftet Shiftechem, Leinechem Amar Adonai. Pamachat Habayan Rochanan Ben Zakayotze Mirushalayim. Oy lanu al zeh shucharev makom shemakim ozon. Gemilut chasadim shnamar ki chasad afatza v'lo zava. Rabbi Yishmael Omer b'shlosh yatzrei metot haTorah nidreshet miklal v'chomer v'tzei reshava. V'ina v'katav v'chan v'vanaf mishnei ketuvim klal prat v'chat klal. Kol davar shei miklal v'tzon ton. דבר על מן מניונו ודבר בכל מן מסופו הוי וחשכים מסעת עד שמחשם יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהינו שתיתנה כן בתורתך ונהיה מתלמידיו של אהרון הכהן אוהב שלו ורד שלום ובית הבריות מכוון לתורה קדיש רבנן page 71 יתגדל ויתקדש שמי רבם בעלמא תברך תורתי וימלך מלכותי בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל, בגאלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבא מבורך לעולם עולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ויאמרו אמן. על ישראל ורבנן ועל תלמידי הון, ועל כל תלמידי הון, ועל כל מן דעסקין ברייתא, דיב ויתרא הדין ודיב על אתר ויתר. יהי לכון ולכון שלמה רבה, הנה וחיסתא ורחמין, וחיין אריכין מזון רביך, ופורקנה מן קדם אבהון דיב שמיה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הויה ברחמיו יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. The song for Shabbat, page 72. היום יום שבת, שמי קצת שלמיתה, השמי שמי שאלה משהו עצוב לא הלאה, מי עצוב משכגון, נגיד בכל הסרסם. כנבא חנאי, כנבא חיים, Sadi katamari farakasvano, niskeshalavetano. Holding upon the safe out the sheni him, he legit Kiashar Nights or Evil, Latabaho, page 81. Ms. Morshir Hanukat, Habaile Davin, Ramakasavali, Zamberlan Zekar Kacho, Kiraga. שמע אדוני וחנני עזר לי, הפכת מספדי למחולי, פתחתי שקי ושנא שמחה למען יזכר לעולם, אדוני לחי לעולם עודך. We rise, page 82, for Kaddish, יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא תברך תורתי וימלך מלכותי, בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבא מבורך לעולם עולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמרן בעלמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבא מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. We rise, page 83. ברוך שמר והעולם ברוך הוא, ברוך עושה וראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך עושה חיים וכל הבריות.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam v'hamashon. Yachid Elamim melech Mashiach Shmo HaGadol Baruch atah Adonai melech me'olal v'tishbachon. You may be seated, page 84. Oh, to Adonai Kotelo, Shir Eladon. Meflatam Asher Asal Meflatam. Let me say. Shir Adonai Kol Haaret B'Shem Shvatao Sabram Gavon Kavadon V'Kolim Shvatam. Ki Kol Eloi Yamim Eleilim V'Adonai Shemayim Asa Od V'Hara Lefanav V'Ohed V'Albim Komol Shemayim Avonai Kod V'Hon Hilam V'Panav Kol Haaret Taptin Kateva V'El Timon Hold in like Kitab Kilam Hasta Hom V'Moshem Rama Moranai Eloheinu V'Ishtachavu L'Ram Kadoshu Rama Moranai Eloheinu V'Ishtachavu L'Char Kadsho Ki Kadosh Adonai Eloheinu V'Hu Racham Mekaber V'On V'Yishim Ekolamatahu Zachor Racham Mechad Nai V'Zdecha Ki Milam Heimat Nuz Elachimat Yimich Shechal Yisrael V'Onatanot Shemelecheinu b'yom koreinu Hoshiat ha'mechar v'achnech lecharetz ha'manasei v'olam nashnu ואני בחסדך וישועתך של אדוני כגמל עלי למנצח מזמור דוד השמיים מספרים כבוד אל מעשה ידיו נקייה אומר בלילה לילה דבתם תורת אדוני תמימה משיבת נפש גם עבדך נזכר בכם ושם כקברו You לרצונים רפי וכל לפניך אדוני צורי וגואלי לדוד בשנתו אתה מולד ממלך פגשו וילך מי האיש חפץ חיים אוהב ימים לרצו נצור לשונך מרע שפתיך מדבר מרמם תמוטט רשע רע ושנה צדיק ישמו פודה אדוני פשע בדאו ולא ישמעו כל עשים בו תפילה למשה איש אלוהים אדוני מעונתה הייתה לנו בדור ודור I'm on page 89 כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור ואשמורך בלילה 1,000 years in your sight are passing day an hour of night שתרבתנו לנגדל למנם. פשוט. מי יודע עוזבך וקרתות. שמחנו כמותתן. ויינום אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. יושב בסתר עליון בצלצלי יתלונה נאמר לאדוני סלם. לא תירא מפחד לילה מחשוף יומם רק בעיניך תביט בשולה כי מלאכה וצווה לך לשמרך בכל דרכיך כפיים משונך פנתנו יקרני ואנכו מאנוכי צצרך עשיכו וכבדכו ערך ממשביעך וברכו בשועתי ערך ממשביעך וברכו בשועתי הללויה שם אדוני, לבדי אדוני, שעומדים בבית אדוני בצורת בית אלוהינו, הללויה כתשע. שחל בקורם את דברים רבה עליהם. אז וירואים את הספר, זה כבר מעשה ידי אדם. בית ישראל ברכו את אדוני, בית אהרון ברכו את אדוני, בית הלוי ברכו את אדוני, יראי אדוני ברכו את אדוני, ברוך אדוני בציון שוכן ירושלים, הללויה. We rise, page 92.
הודו לאדוני כי טוב כי לעולם עשו הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם עשו הודו לאדוני האדונים כי לעולם עשו לא שניף להון ידו לא לבדו כי לעולם עשו לעושי השמיים בתבונה כי לעולם עשו לרוק הארץ על המים כי לעולם עשו לעושי אורים גדולים כי לעולם עשו את השמש לממשלת ביום כי לעולם עשו את הירח וכוכבים לממשלות בלילה כי לעולם עשו למכה מצרים בבקוריהם כי לעולם עשו ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם עשו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם עשו לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם עשו ועבר ישראל בתוכו כי לעולם עשו ונהיה פרעה ואלו וים סוף כי לעולם עשו למוליך עמו במדבר כי לעולם עשו למכה מלכים גדולים כי לעולם עשו ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם עשו לסיחון מלך האמורי כי לעולם עשו ולעוג מלך הבשן כי לעולם עשו ונתן ארצם לנחלה כי לעולם עשו נחל ישראל עבדו כי לעולם עשו שב שפלנו זכר לנו כי לעולם חסו ויפרקנו מצערנו כי לעולם חסו נותן לחם לכל בשר כי לעולם עשו הודו לאל השמיים כי לעולם עשו. You may be seated, page 93. רעננו צדיקים באדוני לשם ותהילה בנו לשם של אשר חדש תהילתו נגן בתרועה. נפשנו יקטל אדוני אצלנו מגננו הוא כי בשמח ליבנו כי בשם קדשו בטחנו יחי יסדך אדוני אלינו כשרנו לך מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני זמר שמחה ליום. We're on page 94. עלי עשר ונבל בחיון וחינו מרבו Hold in the fun save of the shane ranim you agit kashad night cerebral of latabo Adonai malach eud lavesh which night is art think about him on Mikol on my mercy speria matipa maram Adonai Edotecha nemno meod lebatchan vakodesh Adonai ligorech yamim יכבוד אדוני לעולם, ישמח עיני במעשיו, משם עיני וכתב את עולם, מששבר בו. אדוני מלך, אדוני יפר הצדקאים. והוא רחום מכפר עוון ולישית, וירבש בכל אמתו, אדוני יושיע מלך ידינו ויהום קוראנו. אשרי יושב ביתך עוד לא חסר לה, השם שכח לו שני אלוהיו, תהילת לדוד ארוך חי מלך. שמן פתח את ידיך, תרצון, תקרנה בכל
תהילת אדוני דבר פיו ורך בשר שם קדשו לעולם ועד ואנחנו נברך ים את אביר עולם הללויה הללויה נפשי אדוני זמרה ועודי אשר שער יעקב בזרועו אדוני משפט לא זכיר נותן לכם אדוני מתיר אסורים אדוני זוקף כפופים אדוני אוהד צדיקים אדוני שומר את גרים יתומר ימלוך אדוני לעולם מלכה את ציון לבדור הללויה page 98 הללויה כזוהנו כנבא תהילה מגיד דבריו יעקב וכמשתב לישראל לא עשה חן לכל גוי ומשבימו ידעום הללויה הללויה מן השמיים הללו באמרמים על כל מלאכיו כל צבאיו שבשווי הכובע אור שם אדוני שברק שלג ואיתו רוח שרה עושה דברו יעלו את שם אדוני כי נשגב שמו לבדו הודו על ארץ ושמיים וירן קר לעמו תהילה לכל עשיניו לבני ישראל עם קרבו הללויה הללויה שנשיר חדש שבכל עשידים ישמח ישראל בלסה בני ציון מיכל לאסור מלכיכם בשיגים נקבלי ברזל לעשות בהם משפט כדבר עשידיו הללויה הללויה, הללו בקדשו, הללו בקריאזו, הללו בברוצה, הללו קרוב כלו, הללו הוא בתק השופר, הללו הוא בנבא וכינור, הללו הוא בתוך ובחול, הללו הוא במידים ועוקם, הללו הוא בצלצלי שמה, הללו הוא בצלצלי תשועה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך נסיון, הללויה. ברוך שם כבודו לעולם, ולכל הארץ, אמן ואמן. We rise, page 101. ויברך דוד את אדוני לנקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מלך העולם. אתה הוא אדוני לבדך, אתה עשית השמיים, שמי השמיים וכל הארץ. אתה הוא אדוני אלוהים אשר בחרת באברהם ויוצאת מאור כסדים, ושמת שמו אברהם ויצאת אליו אלמון לבנך, וקראת עמו הברית לתת ארץ גני. ויבקעת לפניכם, ויברוך בתוך הים ביבשה, ורודפיכם השתקתם לאבן במים עזים. ויושר אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירשל מצרים את שפת הים. וירא ישראל היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראום אדוני ואמינו באדוני ובמשה עבדו. אשר משה ובני ישראל את אשר עשות לאדוני ואמרו לאמור, אשר לאדוני כי כל גוסו ספרכו רמה בים, עוזי וזמרת יהווה לישועה זה לבבו ומקומךו. מלחמה אדוני שמו בקרב פרעה ולכנסו. מי כמוך ואלים אדוני מי כמוך נא בקודש נוראתי לא תוסיף אלש ימינך אדוני. אדוני ימלוך לעולם ועד, כי לאדוני מלאכה משל בגויים, ולא מושים בחרצים לצפות את הרסה, והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך כל הארץ. ביום ההוא ינאי אחד ושמה אחד. You may be seated. At dawn I seek you refuge, rock sublime. My morning prayers I answer, and those at evening time. I tremble in your awesome presence, contrite, for my deepest secrets lie stripped before your sight. My tongue, what can it say? My heart, what can it do? What is my strength? What is my spirit too? But should music be sweet to you in mortal key, your praises will I sing so long as breaths within me. Page 104. Nishmat kol chai, tevarach Hashem Adonai Eloheinu.
Hello, Finamalasha Kayam Shanin Horinaka Von Kala, Svateno Shavakarakian, and an after must be named. Mimitzraim Galtano, and I love in a beta Vadim Bijatano, Baranzantano, Shakatano. And in a zone of Rakamecha, blows one of Hastecha. And I learn Hulanetza, Halkain Evarim Shavabano, Shashmash Vaihinu, Mi Chamochan Sila, Mi Melach, Mi Ashvelach, Mi Arachlach, Hail Hagadol Gibarvanaralayon, Kanashamayim Varet, Nealachan Shabechan, Farecha, Venavarech, Shem Katshacha, more than Davin, Barchinach, Shenavekal Karavayet, Shem Katshom, Hail Matumotuzecha, Kabovik Fod Shemecha, Hagiburlan Sukmanoratecha, Melecha Yoshev. Al Kiseram Benisam Shokenat Marom Nekado Shema Vekatu Grananu Tzadikim Barodai Laisharim Nava Tehila Befi Sharim Titala Univrei Tzadikim Titparach ובלשון חסינים תתרומם, ובקרב קדושים תתקדש, ומחלות רבות עמך בית ישראל. שכן חובת כל היצר בניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, להודות ולשבח, לפאר ולרומם להדר, לברך להלך ולקלס, קודים ושירות ותשמחות, דוד בן ישי עבדך משיחך. We rise, page 106 for Yishtabach. ישתבח שמך לעד מלכנו. ברכות והודות מעתה ועד עולם, ברוכת אדוני אל מלך גדול ותשבחות, אל ההוראות אדוני נפלאות. הבוקר בשירי זמרה יתקדש שמי רבה בעלמא דבקרותי וימליך מלכותי בחיי קודם ימי קודם חיינו בישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם עולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתברך וינשא ויתהדר ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה וגבלתה ושירתה תושבנתה ונחמתה דמירה בעלמא ואמרו אמן. The Baruch Hu is on page 107. You may be seated. The blessings before Kriyat Shema.
אין ככרן אלוהינו בעולם הזה, בין תולד גם מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בדגל גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, כאן לו בטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו, המתקהל חיות הקודש, בני נוער בכבוד על המרכבה, זכות ומשול לפני כיסו, חסד ורחמים לפני כבודו, טובים מאורות שברא אלוהינו, טהרם בדעת, בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נעזים בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים באימה רצון קונם, פר וכבוד נונים לשמוע, צהל אוורירה לזכר מלכותו, קרא לשמש וישרח ראה והתחיל צורת הלבנה, שבח לא נמלא קוצב המרום, תפארת וגדולה, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים וחיות הקודש. יא לי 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 לי, יא לי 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 יא לי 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 לי, יא לי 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 לי, יא לי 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 la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 אשר שבת מכל המעשים. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים אימה ויראה, רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה ובזמרה, ומלכים ומשבחים ומפארים ומריצים ומבטיחים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא קדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם all מלכות שמיים זה מזה, בנות שנברשו זה לזה, להרגיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ונעימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו, באופנים נגויות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים, לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני במקומו. אור חדש על ציון
אותיות ונזכה כולנו מהרה לאורו, מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות, קוממיות לארצנו, כי אל פועל ישועתך ובאנו בחרנה מכל המלשון, וקרבתנו לשמך הגדול, לשמך הגדול סלע באמת, להודות לך וליחדך וליחדך באהבה. ברוך אתה אדוני אבותינו במו ישראל באהבה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך וניבאת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Adonai Elohim emet v'yatim. לדור ודור קיים ושמו קיים, וגיסון אחרון ומלכתו ואמונתו לעד קיימת. ורוח החיים וקיימים, גבנים ונכונים לעד, ורבי עולמים. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, פועלנו מצילנו מעולם שמך, אלוהים זולתך. עזרת אבותינו אתה הוא מעולם. We're on page 114 in the blessing before the Amidah. When we finish the page, we'll rise, and then I'll take time for our personal prayer from 115 to 20. ואמרו כולם מיכה
kamocha Elim Adonai mi kamocha Arba Kodesh Nora Tehilot Osefele Shira Chadasha Shir Hugehulim Leshimcha Asfatayam Yachad Kulam Hodu V'Himlichu Ve'amru Adonai Yimloch Leholat Vaed So Yisrael Koma Ve'ezrat Yisrael Uvdeknu Mecha Yehuda Ve'Yisrael Go'aleinu Adonai Tzva'ot Shemo Kedosh Yisrael Baruch Adonai When you finished our personal prayer, the repetition, page 115b. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol HaGibor VeHanor, El Elyon Gomer Chasanim Toim V'Konei HaKol V'Zoker Kastei Avot U'Mevi Go'alim B'neihem L'man Shemo Ve'ava, Melech Ozer Foked Mashiach U'Magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham, Avraham Foked Sarah, Atah Gibor Elam Adonai, Mechayem Meta, Ra'alot Shiach, Mashiach Baruch, Morit HaGashem Hashem, Mechayem
מחכה חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו, שני עפר, מחמוך על גבורות, ומן המלך, מלך ממית, ומחיה ומטמיח ישועה. ונאמר אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני, ושלום. מחיי המתים. נקדש את שם המלך, כשם שמקישים אותו בשמי מרום, כך כתוב ביד ימיך, וקרא זר זה ואמר, קדוש קדוש קדוש, אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו. אז מקודש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, אז מקודש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, מתנסים לעומת סרפים, מתנסים לעומת סרפים, מתנסים לעומת סרפים, לעומתם ברוך יאמרו. מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך ציון בקרוב בימינו, לעולם נאה תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים נרחבת אור הדור לדור לדור לנצח נצחים. ואיננו תיראנה מפותח, קר המור בשירי עוזרה, על ימי דוד משיח צדקך, ימלוך בניך אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גונך, ולנצח נצחים קדושתך נקיש. בשמחך אלוהינו הפינו לימוש ללמד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Amen. You may be seated. We continue silently, or we continue listening to repetition, page 117. ישמח משה במנת חלקו, כי אבן המה קראת לו, כלי ציבר בלשונות תמם לפניך הר סיני, ושני לוקות אמנים הורים ידו וגדום בהם שמירת שבת, וכן כתוב בתורתך. ושמרו בני ישראל את השבת, ועשו לשבת לעולם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי 6 ימים מסר אלי את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. ולא נתתו לאלוהינו לגוי הרצון, ולא יגלו מלכנו לעומדי מסילים, וגם במנותתו ישכנו ערלים,
כי לישראל מקנתו ביעבה, לזרע יעקב אשר בם בגרדה. מקרש שבי, כולם יספו מאיתנו מתומך, והשביעי רצית בו וקידשתו. חמדת ימים אותו קראת, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו רצף מנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך. שמחנו בטובך ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך וינוחו ישראל, מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. ורצה אדוני מלך ישראל תפילתם בהשם ותעבדתם בביתך, ותפילתם בבתך במרצו ותמרצותם ביברה ישראל עמך. ותגזד עינינו בשוב כל ציון ברחמים. ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון, מוטים אנחנו לך. הטוב כאילו קראת עמך, והמרא כאילו תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך. ועל כולם יתברך ונורם מלכנו תמיד לעולם ועד, וכל החיים ידעו לסלח, והעלות שלך באמת, על ישועתנו ועזרתנו סלח. ברוך אתה אדוני הטוב שמך, ולך נאה להודות. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה משולשת, בתורה כתובה ידי משה עבדך, המורה מפי אהרון ובניו, כהנים עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שים שלום עליהם טוב וברכה, כן מרכז ברכה ממלאנו וכל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו גם מעל פניך, כי מעל פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים וחסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום. וטוב בעיניך לברך עמך ישראל וגואל ובוש לעם ישלומך. ברוך אתה אדוני המברך עמו ישראל בשלום. Kaddish Shalem, page 138. יתקן אביכן השם ברמה. Amen. ועלמא תמלכותי וימליך מלכותי מלכי כל ממך כל מלכי ישראל. בגלו יזמכני וימלאו. Amen. Yeshmera v'mevorach Olam Almaya Yedbarach. יתברך וישבח ותשובינו סמיתנר ויתלוויתנר שמרי קודשם Brechu לאלה מכל מיני שירתה תשבחתה ונגמתה
Damira me alma, vimro, Amen. Teach Kabbalah, Tzavimot, Hodnelot Yisrael, Kodamot Vishmaya, vimro, Amen. Yeshla Barabba Vishmaya, Vegoim Alinu Me'ako Yisrael, vimro, Amen. Ose Shalom, vimro, Yase Shalom, Alinu Me'ako Yisrael, vimro, Amen. The service to take out our Torah begins page 139. And to anyone out there that was saying, oh, it's really, the weather's awful, I don't want to come, it stopped raining, so you can come now. Ein kamocha v'Elohim Adonai, ve'en kemasecha, Malchutecha, malchut, kol olamim, umemshaltecha, v'chol or v'ador. Adonai melech, Adonai malach, Adonai hilach, le'olam va'ed, Adonai oz moiten, Adonai yivarech et amo hashalom, avarachamim, etiva virtzoncha, et Zion. Timnei Omo Yerushalayim, Tivnei chomot Yerushalayim, Ki Kilecha levan matachnu Melech Elam Benisa Adon Olamim. We rise as the ark is opened. Vayehi min Zoharon vayomer Moshe Uma Adonai ve'yavutzu lecha ve'yarusu mesarecha mipanecha ki mitzion tetzei Torah ki mitzion tetzei Torah u'nevar Adonai miYerushalayim Baruch shenatan Torah Torah Baruch shenatan Torah Torah le'amo Yisrael b'kedushato. Avinu Malkeinu, Master of Peace, help us and strengthen us so that we always strive for peace. May there be harmony among all people, their companions and friends. May there be no discord among the members of our families. You who establish peace above, extend peace upon us and the whole world. May we draw close to you and your Torah and truth, and may we be bound together, carrying out your will wholeheartedly. Master of peace, bless us with peace. Be'anarachetz. Karisha,
While they're getting together, a moment of introduction. Our Torah reading today begins on 585. We are now in a new book of the Torah. We're in Sefer Vayikra. And if you look on 585, you notice something a little strange in the very first word. That aleph is smaller. Vayikra, that God called out to Moshe. And it's in the pamphlet from Hadar, they give a brief explanation about that little aleph, and part of it is Moshe's humility. The idea that God is coming to speak to the people, but of course before he speaks to the people, God speaks to Moses, and Moses did not want to draw attention to his own special relationship with God, and so asked that the letter be diminished so as not to highlight himself. But the commentators also are interested in the fact that God doesn't just come in and start giving the laws. It would make sense. Why do we need this Vayikra Moshe, Vaydaber Adonai Elav? Why don't we just start with when you present the cattle and the this and the burnt offering, and why not start in the middle of verse 2 or verse 3? And the commentators suggest that even for people that you're familiar with, God is teaching us an example. That you don't just walk into your neighbor's house and start talking. Even if you're best friends, it's nice to knock on the door first. Give them a moment of warning, a moment to gather themselves. And that even when we address the people that we love, to say, "Hi, honey." So you're not just talking into the air and then 30 seconds later they say, "Oh, you were talking to me?" Now, of course, there's a challenge to this, as any parent of young children knows, because you hear, "Abba, Abba, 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 Abba," or, "Mom, Mom, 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 Mom." My understanding is you miss that, eventually. But in the moment, it can be challenging at times to have your attention called 400 times. But
what we see here is there is blessing in being called by your name and being recognized. Even if you want a little bit of humility, it is kind to let people know you're talking to them before you start talking. So page 585, the book of Leviticus. Bnai Israel, Amarta Alehem Adam, Ki Akriv Mikem, Korban La Adonai, Min HaBehema, Min HaBakar, Min HaTzon, Takrivu Korbanchem, Imola Karbano, Min HaBakar, Zachar Tamim Yakrivanu, Ahel Petach, Ohel Moed Yakriv Oto, Sono lifnei Adonai, v'samach yado al rosh ha'olah, v'nirtzah lo lechaper alav, v'shachat ben habakar lifnei Adonai, v'hikrivu b'nei Aaron hakohanim et hadam, v'zarku et hadam al mizbeach saviv, asher petach ohel moed, V'hivshit et ha'olah, v'nitach otalin tachecha, v'natnu b'nei Aaron ha'kohen eish al ha'mizbeach, v'archu eitzim al ha'eish, v'archu b'nei Aaron ha'kohanim eit ha'netachim et ha'rosh v'et ha'chader, al ha'eitzim asher al ha'eish, Asher al hamizbeach, v'kirbo u'fra'av yirchatz b'hamayim, pitir hakohen et hakol hamizbecha, ola ishe reach nichoach l'Adonai, v'im min hatzon korbano min haksavim, o min ha'izim li'olah, zachar tamim yakrivenu, Charoto al yerech hamizbeach, tzafona lifnei Adonai, v'zarku b'nei Aaron hakohanim et damo, v'zarku b'nei Aaron hakohanim et damo, al mizbeach saviv, v'nitach oto lintachav et rosho v'et tidro, Barach hakohem otam al ha'etzim asher al ha'esh asher al ha'mizbeach v'keref hakra'ayim yirchatz b'mayim v'kriv hakohen et hakol v'iktir ha'mizbecha olahu ishe reach nichoach Adonai. Amen. We'll pause for a blessing for all who are ill in our community. If you have a name to add, please rise. מי שבירך אברהם ויעקב שרה רבקה רחב עליה יברך בית החולים המכר אנטוני דצזר אדרי קפלמן אברהם בן חווה אדל ברבה סלמן בלה בת מרדכי וחנדל ברבן פייבל ורייסל ברח לוי בן פלומה ומאמיה בת עדנה ברכה בת אלון ורחל ברנה בת דבורה חיים ברבן משה לוי בת תימה חיים גרשם בן נחמה לבה חנה רות חיה ציפורה בת אברהם משה וחיה מלכה חיה דברה חיה סרמינה ברבקה בלה חיה תקווה בבלה שינה חיה Freedom Bet, Chaim B'Shoshana, Clairvoyancy Dar, Buckley, David Ben Rovain, Dennis Vorab, Diane Bam, Elaine Tanabam Levine, Eliezer Ben Takun,
Eliezer ben Tzvi Mordechai Cohen Rachel, Alkalea bat Tzvi Yafa, Esther Blacksburg, Esther bat Paloma, Eva Slider at Havan ben Hanan Levi, Freda Nachama bat Malka, Golda Rivka bat Perel Senda, Gordon Kingston, Hannah bat Devorah, Hannah bat Liba Frankel, Hannah Fesha bat Masha, Hannah Machela bat Chichevet, Hannah ben Svira, Chaya Zelda bat Hannah Ita, Harsha ben Moshe, Itzak ben Lima Maya bat Shmuel, Janet Holtzman, Judy Bruns, Springer, and Kim Weinstein, Lev ben Yaakov, Leva bat Deb Dova, Levi bat Hannah Lindenberg, Liz Embry, Melina Kenner, Marilyn Goldberg, Marianne May, Meredith Jake Jopling, Miriam bat Ivigder Chayil Levi Lechana, Miriam Freda bat Sarah, Miriam bat Maravet David Tzvi, Monish ben Yosef, Mordechai Gimel ben Lazar David, Moshe ben Yamin, Nesamanya ben Leika, Nisan Yershami, Pam Hayden Rak, Pinchas ben Reuven Levi, Rachel bat Arya Leva Kohen Rivka, Rachel bat Sarah, Reza bat Israel, Orin Alea bat Chaya, Rivka bat Chaim v'Chaya, Rivka bat Rachel, Rivka bat Bela Rachel, Rivka Miriam bat Rav Yehuda Levi be Chaya Tzveya, Rabbar Sam Pinchas ben Shoiga, Sarah bat Sipora, Sarah Rivka bat Kolda, Hakayin, Sarah Yocheved bat Rivka, Sharon Koenig, Shendo Chaya bat Betzalel Bedina, Shoshan Aruth bat Sarah, Shalom Bera ben Yehudit Leah, Stephanie Green ben Flora, Yaakov Nachman Pesach, Yaakov Dov Ber Yehudit ben Shaika, Yehudit ben Abraham, Yitzhak Raphael ben Batya, Yosef Aleba Halevi bat Masha, Ivan Eiled Zeb ben Samovi et... HaKadosh Baruch Hu Melech Melechem Lazikam Rafatam B'Shaklei Mer B'Shamayim Rafat Nefesh V'Tuku B'Tuk Sher Chaloim Zeket Zekosim B'Tzarchechem Shabbatim Ezro Kravo Kravo L'Chashta Bazman Kariv and Omar Amen. Yamod. Aviva Yavabat. Abra Binyamin ben Anadela. Dia Hashmiya. Second Delia. Baruch Ramalacham Voed. Amen. Amen. Ve'emin ha'ov. Ola karban ola Adonai. V'krev min ha'torim. Oh. Min b'nei hayona karbano. V'krivo ha'kohen al ha'mizbeach. U'malak et rosho. V'ktir ha'mizbecha. V'nimsa adamo al kir ha'mizbeach. Feisir et murato ben otzata, vishlich ota, etzel hamizbeach kedma, al mekom hadashen, vishisa oto bichnafaf, lo yabdil, viktir oto hagohem hamizbecha, al ha'etzim asher al ha'esh, olahu ishe, reach nichoach la'adonoi, V'nefesh ki takriv korban mincha la'adonoi solet yeh korbano v'yitzak ala hashemen v'natan aleha levana v'heviyah b'nei Aharon hakonim v'kamat misham milo kunso misalta umishamna al kol levonata Viktir HaKohen et Azkarata HaMizbecha Ishe Reach Nichoach LaAdonai Lahanoter Ret Min HaMincha LeHaron Ulvanav Kodesh Kodeshim Eshe Adonai Bechit HaKriv Korban Mincha Mafei Tanur Solet Chalot Matzot Bulot Bashemen Urkikei Matzot Meshuchim Bashamen Mincha al ha'machavat korbanecha solet belula b'shemen matzah tiyeh patot ota patim patot ota pitim
V'yatzakta Allah shaman minchahi. Minchahi. Is found on page 591, chapter 2, verse 7. Baruch HaMelech HaMelech. Amen. Amen. Yimincha at marcheshet korbanecha, solet bashemen teyaseh. Levetad hamincha asher yaseh meilel Adonai. Vikriva el hakohen, vihigisha el hamizbeach. Verim hakohen min hamincha askarata, viktir hamizbecha. Ishe repnichach l'Adonai. Vanoteret min hamincha leharon ulvanav. Kodesh kodashim meishe Adonai. Kol hamincha asher takribu l'Adonai. Lo te'asech hametz. Ki chol se'or v'chol devash. Lo taktiru mimenu. Ishe l'Adonai. Korban reshit. Takrivu otam la'adonai, al mizbech lo yalu, l'reach nichoch, v'chol korban minchadcha, v'malach timlach, v'lo tashbi, melach pri Elohecha me'al minchatecha, al kol korbancha takriv melach. Ve'im takriv minchad bikurim la'adonai abim kaloi ba'esh geras karmel takriv eit minchad bikurecha v'natata aleha shemen v'samta aleha levona minchahi v'hiktir hakohen et azkarata Migirsha mishamna al kol levonata Yishel Adonai. Amen. On page 592, chapter 3, verse 1. Baruch HaMelech HaMelech. Amen. Amen. Vim zavach shlamim korbano, im min habakar hu makriv, im zachar im nekeva, tamim yakrivanu lifnei Adonai. V'samach yado al rosh korbano, ushmato, petach ohel moed, v'zarku b'nei Aharon hakohanim, adam al mizbeach saviv. V'hikriv mizevach hashlamim isha la'adonai et hachelev ha'mechased ha'kerev v'yei kol hachelev asher al ha'kerev v'yei shtei ha'klayot v'hachelev asher alehen asher al ha'ksalim v'yei yoteret al ha'kaved al ha'klayot yesirana v'hiktiru oto b'nei Aharon ha'mizbecha
al ha'olah asher al ha'itzim asher al ha'esh ishe rech nichoach Adonai v'minatzon korbano zevach shlamim la'Adonai v'charon ikeba tamim yakrivanu im kesef umakriv et korbano v'hikriv oto lifnei Adonai v'samach yado al rosh korbano v'shachad oto lifnei ohel moed v'zarku b'nei Aharon et amo al mizbeach saviv v'hikriv mizebach hashlamim mishel Adonai chalbo ha'al yad temimah lu'mad hetzei yisirana v'rachelev v'mechased ha'kerev v'yet kol ha'chelev asher al ha'kerev v'yet shtei ha'klayot v'rachelev asher lehen asher al ha'ksalim v'deyuteret al ha'kaved al ha'klayot yisirana v'hiktiro ha'kohen ha'mizbecha lechem mishel Adonai v'imez korbano ikrivo lifnei Adonai v'samach et yado al rosho v'shachad oto lifnei ohel moed v'zarku b'nei Aharon et damo al hamizbeach saviv v'ikriv mimenu korbano isha la'Adonai v'rachelev v'mechased ha'kerev v'yet kol ha'chelev asher al ha'kerev v'yet shtei ha'klayot v'rachelev asher lehen asher al ha'ksalim v'deyuteret al ha'kaved al ha'klayot yisirana v'iktiram ha'kohen ha'mizbecha lechem isha l'reach nichoach tochelev la'Adonai chukad olam l'dorotechem v'chol moshvotechem kol chelev v'chol dam lo tochelu. So before we continue with the fifth Aliyah and start the next chapter, there's two roots that come up, two Hebrew roots that come up over and over and over in not only this week's Parsha, but in the whole book of Vayikra. So one is the root for Korban, Kuf Resh Bet, which means to draw close. If a relative is Karov Mishpacha, a close relative. When you're going to be near someone, you're drawing close. When you are offering a sacrifice, the Korban is drawing close to God. So it's giving of yourself in order to draw close. Though there is one sort of, we'll say, challenging root of, or a challenging word that comes off of Kof Reish Bet, which is Krav. Have you ever heard of Krav Maga? Krav Maga is close fighting. So certain types of battle are Krav. So that, there's a challenge. Sometimes you draw close for good reason, but sometimes there's drawing close in a way that can be, difficult as well. And the other one is Kodesh, another one that starts with Kuf. Kuf, Daled, Shin. And they're Kadosh, we make Kiddush, we make the glass holy, and we are sanctifying the day. And yet Kiddush, this root in some ways can be creating distance. We are separating the sacred from the ordinary. And so it's interesting that these two words, one in some ways drawing close and one that is creating distance, are the words that together are so vital to this week's Parsha and really to the entire book of Vayikra. And we need both of those things, that tension between drawing near and having that intimacy with each other and with God. But we also have to recognize that God is greater than us. And so we need a little bit of distance. Even Moshe, as we read not long ago in Exodus, even Moshe, who was almost face to face with God, could not be totally intimate with God.
Moshe, even the highest of the prophets, had a little bit of distance. And so our Shabbat, that is supposed to be the sacred time for us, has a little bit of distance from the rest of the week. And so, this, in some ways, this is the tension of being a conservative Jew, is there's always tension. But right here, this combination of we are trying to get as close as we can to God, while understanding that there's a little bit of distance that's required. And of course, we see the challenge of that in a few parshiot when we get to Achrei Mot, and Aaron's two sons drew too close to God when they offered the korban that they were perhaps not supposed to offer, and they drew so close to God that their selves no longer existed, that they were, they could no longer live on this plane, they could only be in the world to come. So we continue on page 595 with the 4th chapter, learning more about these sacrifices that connect us, even when we've pushed ourselves away. Amen. Amen. Daber Adonai, El Moshe lemor. Daber El Bnei Yisrael lemor nefesh. Ki tachata mishkaga mikol mitzvot Adonai. Asher lo te'asana v'yasa me'achad mehena. Im HaKohen HaMashiach yechata le'ashmat ha'am. V'ikri b'chatato asher chata har ben bakar tamim l'Adonai lechatat. V'evi et apar et patach ohel moed lifnei Adonai. V'samach yado rosh hapar v'shachat et hapar lifnei Adonai. Lakach HaKohen HaMashiach midam hapar v'hevi oto el ohel moed v'taval HaKohen et etzbo v'adam v'hizamin hadam sheva pe'amim lifnei Adonai v'nei parochet HaKodesh v'natan HaKohen min hadam al karnot mizbah Al karnot mizbach ketoret. Lakach HaKohen min hadam al karnot mizbach ketoret hasamim lifnei Adonai asher b'ohel moed v'yei kol dam hapar yishpoch al yesod mizbach ha'olah asher petach ohel moed v'yei kol chelev parachatad yarim imenu et hachelev hamechaseh al hakerev v'yei kol hachelev asher al hakerev v'yei shtei haklayot v'hachelev asher aleihen asher al haksalim v'yoteret al hakaved al haklayot yesirena kasher yuram mishor zevach hashlamim Biktiram HaKohen al Mizbach Olah Bedor HaPar V'Kol Besaro Al Rosho V'Al Kra'av V'Kirbo Ufrisho Botzi Ekol HaPar Al Mechutz L'Machaneh Al Makom Tahor Al Shef HaKadeshem V'Saraf Oto Al Eitzim Ba'esh Al Shef HaKadeshem Yisarev Ve'im kol da Yisrael yishku v'ne'alam davar menei hakahal ve'asu achad mikol mitzvot Adonai asher lo te'asana ve'ashemu v'noda hachatad asher chatu alaha v'kribu hakahal par ben bakar lechatad Baby oto lifnei ohel moed v'samchu ziknei haida yidehem
הראש הפר לפני אדוני, ושחט את הפר לפני אדוני. והביא הכהן המשיח מדם הפר, אל אוהל מועד. וטבל הכהן אצבעו מן הדם, ויזה 7 פעמים לפני אדוני את פני הפרוכת. ומן הדם ייתן על קרנות המזבח, אשר לפני אדוני אשר באוהל מועד, ואת כל הדם ישפוך על יסוד מזבח העולה, אשר פתח אוהל מועד. ואת כל חלבו ירים ממנו והקטיר המזבחה, ואת כל חלבו ירים ממנו והקטיר המזבחה. ועשה לפר כאשר עשה לפר החטאת כן יעשה לו, וכיפר עליהם הכהן ונסלח להם. והוציא את הפר אל מחוץ למחנה ושרף אותו כאשר שרף את הפר הראשון. חטאת הקהל היא, חטאת הקהל הוא, אשר נשיא יחטא ועשה אחת מכל מצוות אדוני אלוהיו, אשר לא תעשנה בשגגה והשם. או הודה אליו חטאתו אשר חטא בה, והביא קורבנו סיר עזים זכר תמים, ושמח ידו על ראש השעיר, ושחט אותו במקום אשר ישחט את העולה לפני אדוני, חטאת הוא. לקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה, ודמו ישפוך על יסוד מזבח העולה. וכל חלבו יקטיר המזבחה, כחלב זבח השלמים, וכיפר עליו הכהן מחטאתו ונסלח לו. מצוות אדוני אשר לא תעשנה בהשם. או הודה אליו חטאתו אשר חטא, והביא קורבנו שעירת עזים תמימה נקבה, חטאתו אשר חטא. ושמח את ידו על ראש החטאת, ושחט את החטאת במקום העולה. לקח הכהן מדמה באצבעו, ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת כל דמה ישפוך על יסוד המזבח. ואת כל חלבה יסיר, כאשר הוסר חלב ועל זבח השלמים. והקטיר הכהן המזבחה, וריח ניחוח לאדוני, וכיפר עליו הכהן ונסלח לו. ועם כבש יביא קורבנו לחטאת, נקבה תמימה יביאנה. ושמח ידו על ראש החטאת, ושחט אותה לחטאת במקום שישחט את העולה. לקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן
Al karnot mizbach ha'olah, v'kol dama yishpach al yisod ha'mizbeach, v'kol chalba yasir, kasher yisar chayla ha'kesef, v'gzedach ha'shlamim, v'iktir hakohen otam hamizbecha al ishe Adonai, v'chiper alav hakohen al chatato, asher chata v'nislach lo, v'nefesh ki techetav, shama kol alav hu eid ora o yada, im lo yagid v'nasa ovono, O nefesh asher tigav b'chol tavar tamei, O b'nivlat chayat tmeya, O b'nivlat behema tmeya, O b'nivlat sheretz tamei, v'nala mimanu v'hu tamei v'ashem, O chi yigav tumat adam l'chol tumato asher yit Maba, v'na'elam mimenu, v'hu yada v'ashem. O nefesh ki tishava, l'vatei b'sfatayim, l'hara, o l'hetiv, l'chol asher yivatei hadam, yishva v'na'elam mimenu, V'hu yada v'ashem lachad me'eleh, v'hayat yasham lachad me'eleh, v'hitvada asher chata aleha. V'vi rashamo l'Adonai el chatato, asher chata nekeva minatzon kispa, Osira dizim lechatad, v'chiper alav hakohen mechatato, v'im lo tagia yado deseh, v'hevi et hashamo asher chata, shnei torim, o shnei bnei yonah la'adonai, achad lechatad v'achad le'olah, v'hevi otam el hakohen, Bikriv asher l'chatat rishona umalak et rosho mimul orko v'lo yavdil v'hizah midam hachatat al kir hamizbeach v'hanishar badai mimatzeh al yesod hamizbeach chatat hu v'dasheni yaseh olak hamishpat v'chiper alav hakohen mechatato asher chata v'nislach lo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan Torah emet b'chayei olam v'chatav v'tzidkenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Begins on page 603, chapter 5, verse 11. Baruch HaMelech HaMoed. Amen. Amen. Im lo tasiyado lishtei torim. O lishnei bnei Yonah v'bekorbano asher chata. Asirit haifa solat lo chatat. Loisim aleha shemen. Loitein aleha levana ki chatat hi. V'heviyah al hakohen, v'kamatz hakohen mimena, lo kumso et askarata v'ktir hamizbecha al ishe Adonai, chatat hi,
וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא מאחד מאלה ונסלח לו והייתה על הכהן כמנחה. ודבר אדוני אל משה לאמור נפש כי תימול מעל וחטא ושגגה מקדשי אדוני והביא את השמו לאדוני אל תמים מן הצאן ברכך כסף שקלים בשקל הקודש לאשם ואת אשר חטא מן הקודש ישלם ואת חמישיתו יוסף עליו נתן אותו לכהן והכהן יכפר עליו אל האשם ונסלח לו. ואם נפש כי תחתה ועשתה אחת מכל מצוות אדוני אשר לא תעשנה ולא ידע בהשם ונעשה עוונו והביא אל תמים מן הצאן ברכך לאשם אל הכהן וכיפר עליו הכהן על שגגתו אשר שגג והוא לא ידע ונסלח לו. אשם הוא אשם לאדוני. ודבר אדוני אל משה לאמור נפש כי תחתה ומעלה מעל באדוני וכי חש בעמיתו בפיקדון או בתשומת יד או בגזל או עשק את עמיתו או מצא אבידה וכי חשבה או מצא אבידה וכי חשבה ונשבע על שקר על אחת מכל אשר יעשה האדם על חטאו והנה והיה כי כתב השם והשיב את הגזלה אשר גזל או את העוסק אשר עסק או את הפיקדון אשר הפקוד איתו או את האבידה אשר מצא או מכל אשר ישבע עליו לשקר ישלם אותו בראשו וחמישיתיו יוסף עליו לאשר הוא לא יתננו ביום אשמתו ולשמו יביא לאדוני אל תמים מן הצאן ברכך לאשם אל הכהן וכיפר עליו הכהן לפני אדוני ונסלח לו על אחת מכל אשר יעשה לישמעו. Amen. We rise. Please rise. מי שברך אבתין אבר מצחק ויעקב מי שברך אבתין אבר מצחק ויעקב שר וקבר רחב לב יברך כל הקוראים אשר עלו היום לכבוד מקום בלכותו ולעד שבת וביזכר זכר שברכו יברכתם במשפחתם וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם מכל שלחיהם ונאמר אמן. Amen. יקדע ויקדש שמי רבה. Amen. ויעמד יברח ירתה וימליך מלכותי. וחייכנו ימיכנו וחיית כל בית ישראל בגלה ובזמן קריב. Amen. ישמר רבה מבורך לעולם לעולם מיה יתברך. יברך וישתבח ותאריך שמה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה. ברכום אללה מכל ברכתה ושירתה. תושבחת. Domine, Domata, Damiran,
rise for the or we remain standing for the raising and dressing of the first Torah. Yamdu, Amagbiya, Yamdu, Amalai. Zot Torah asher sa Moshe Bnei Yisrael al pi Adonai me'at Moshe. Seated. The Maftir reading for today is found on page 1135. It is Parshat Zachor, the very end of Parshat Kitetse, where we are reminded and we remember what Amalek did to us on our journey after we left Egypt, and we are commanded to blot out the memory of Amalek and not to forget. And the challenge of Amalek is we see the remnant of Amalek in every generation of those who, come to cause harm to us and to others. And, one of my favorite images in the Seder that we use is this image of all of these different armies and things coming after the Jews, and sort of seeing that we all can interpret Amalek in different ways. Amalek is this force of darkness and hate and pain in the world. In this moment, I think we could find a couple Amaleks in this world. And we always read this on the Shabbat before Purim, which, as we remember, this Wednesday evening is Purim. We'll have the Megillah reading, the Gansa Megillah Wednesday night at 7:30, the Gansa Megillah again at 8 a.m. Thursday morning, and then Thursday late afternoon we'll have our Purim spiel, the musical Purim spiel, and all are welcome at 5:30 Thursday afternoon. So page 1135, Zachoret Asher Aselecha Amalek. Asher asalecha Amalek b'derech betzetem miMitzrayim Asher kara b'derech b'zanev becha kohanecha shalim acharecha v'ata ayefe yageya v'lo yarei Elohim l'hayah Ani Adonai Elohecha lecha mikol oivecha misaviv ba'aretz asher Adonai Elohecha noten lecha nachala l'rishta timchei et zecher Amalek mitachat hashamayim lo Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emes chayei olam natan b'tocheinu. Baruch atah Adonai noteinu Torah. Amen. Yamdu Amagia, Sefer Sheni. Agloel, Sefer Sheni. Torah, Tiva lanu Moshe,
Torah, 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 Tziva lanu Moshe. Torah, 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 Tziva lanu Moshe. Torah, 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 Tziva lanu Moshe. Yasher Koach, Kathleen, for a beautiful maftir reading. You may be seated. We will now turn to the Haftara for Parshat Zachor, all the way to the back of the book, page 1282. And our Haftara, now remember we had this opportunity in the wilderness where the Amalekites came after us, and now King Shaul, King Saul, has another chance to get rid of the Amalekites, and it doesn't quite go the way he was supposed to. This is, I would say, a challenging reading for us of what Saul is asked to do. And the question is, what does it mean to wipe out evil? How far do you go to stop that which brings danger to yourself and to others? And I think it's a question that remains with us to this very day, of where do we draw the line? Where do we go to stop? And where do we stop? Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nbiim tovim v'ratza v'divreihem hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah u'Moshe avdo u'Yisrael amo u'b'nbiei hamet v'tzedek. Ko amar Adonai tzvaot Pakadati et asher asa Amalek liYisrael, asher sam lo baderech baloto mimitzrayim. Ata lech v'hikita et Amalek, v'charamtem et kol asher lo, v'lo tachmol alav, v'heimata meish ad isha, me'olel v'ad yonek, Mishor v'yad seh, migamal v'yad chamor. Vayishama Shaul et ha'am, vayivkedem batalaim 200,000 ragli, v'aseret alafim et ish Yehuda. Vayavo Shaul ad ir Amalek, vayarev banachal. Vayomer Shaul, El hakeni lechu suru redu mitoch Amaleki pen osifcha imo ve'ata asita chesed im kol bnei Yisrael va'alotam mimitzrayim vayasar keni mitoch Amalek vayach Shaul et Amalek Mechavilav boacha Ashur asher al pnei Mitzrayim. Vayitpos et Agag melech Amalek chai, v'et kol ha'am hecherim lefi charev. Vayachmol Shaul v'ha'am al Agag, v'al meitav hatzon. V'habakar v'hamishnim v'al hakarim v'al kol hatov v'lo avu acharimam v'chol hamelacha nemivza v'names ota echerimu v'yehi devar Adonai el Shmuel lemor nichamti ki himlachti et Shaul l'melech Ki shav me'acharai, v'et devarai lo hekim, vayichar l'Shmuel, vayizak el Adonai kol halayla. Vayashkem Shmuel likrat Shaul baboker, vayugad l'Shmuel lemor. V'Shaul hakarmela v'hinei matziv lo yad, Vayisov vayavor vayered hagilgal
Vayavo Shmuel el Shaul, Vayomer lo Shaul, Baruch atah Adonai, Hakimoti et devar Adonai. Vayomer Shmuel, Umeh, Kol hatzon hazeh be'oznai, V'kol habakar, Asher anochi shomea. Vayomer Shaul me'amaleki hevium, Asher chamal ha'am al meitav hatzon v'habakar, L'ma'an zavoach l'Adonai Elohecha, V'et hayoter hecheramnu. Vayomer Shmuel el Shaul, Heref ve'agid alecha, Et asher diber Adonai elai halayla, Vayomer lo daber. Vayomer Shmuel, Halo im katon ata beinecha, Ro shivtei Yisrael ata, Vayimshach Adonai lemelech al Yisrael. Vayishlachacha Adonai b'darech, Vayomer lech v'acharamta et hachataim et Amalek v'nilchamta vo ad kalotam otam. V'lama lo shamata b'kol Adonai v'atat et hashalal v'atas hara b'einei Adonai. Vayomer Shaul el Shmuel asher shamati b'kol Adonai va'elech b'derech asher shlachani Adonai va'avi et Agag melech Amalek v'et Amalek hecheramti va'ikach ha'am mehashalal tzon u'vakar reshit hacherem Lizboach l'Adonai Elohecha b'Gilgal. Vayomer Shmuel, hachefetz l'Adonai be'olot u'zvachim, kishmoa b'kol Adonai. Hinei shemoa mizevach tov, lahakshiv mechelev elim. Ki chatat kesem meri, Va'aven utrafim haftar, Yan ma'asta et devar Adonai, Vayim asecha mimelech. Vayomer Shaul el Shmuel, Chatati, Ki avarti et pi Adonai v'et devarecha, Ki yareti et ha'am, Va'eshma b'kolam. V'ata sana et chatati, v'shuvimi, v'eshtachaveh l'Adonai. Vayomer Shmuel el Shaul, lo ashuvi mach, ki ma'asta et devar Adonai, v'im asecha Adonai mihyot melech al Yisrael. Vayisov Shmuel lalechet, Vayachazek bichnaf mi'lo, Vayikara. Vayomer elav Shmuel, Kara Adonai et mamlechut Yisrael me'alech hayom, Unetana l'reacha hatov mimeka. V'gam netzach Yisrael lo yishaker v'lo yinachem, ki lo adam hu lihinachem. Vayomer chatati ata kabdeni na neged ziknei ami v'neged Yisrael, v'shuvimi v'ishtachaveti l'Adonai Elohecha. Vayashov Shmuel acharei Shaul, vayishtachu Shaul Adonai. Vayomer Shmuel hagishu elai et Agag melech Amalek,
וילך אליו אגג מעדנות, ויאמר אגג, אכן סרמר המוות. ויאמר שמואל, כאשר שקלה נשים חרבך, כן תשקל מנשים עמך. וישסף שמואל את אגג לפני אדוני בגלגל. וילך שמואל הרמתה, ושאול עלה אל ביתו גבעת שאול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני ושמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו. על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Yasha Koach. And so that's the Frankfurt trope? Frankfurt. And it's so beautiful to have, participation from different people in our community, but also to hear that even as we do many, many things similarly, not everything is identical depending on where our families come from. And so hearing the trope that's specific to the Frankfurt Jewish community is especially moving. So thank you. We continue with blessings for our community, page 148. יקום פורקן מן שמיה. יקום פורקן מן שמיה, חינא בסתברך, וחיי ישתכנו עצמך. הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם, ויסיר מהם כל מחלה, וירפא לכל גופם, ויסלח לכל עוונם, וישלח ברכה, הצלחה, בכל מעשה ידיהם, עם כל ישראל אחיהם, ונאמר אמן. We rise for the prayer for our country, our God and God of our ancestors. We ask your blessings for our country, for its government, for its leaders and advisors, and for all who exercise just and rightful authority. Teach them insights from your Torah that they may administer all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony, to banish hatred and bigotry, and to safeguard the ideals and free institutions of the pride and glory of our country. May this land, under your providence, be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of your prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore. And let us say, Amen. Page 149. Avinu Shabbat Shamayim, Tzur Yisrael v'Golo,
Barak et Medinat Yisrael, Reshit Tzmicha et Gulatenu. Hagen alecha b'efrat azdecha, ufros alecha sukat shlomecha, ushlach orcha v'mitcha le'rashecha, sarech v'otzecha, b'taknem b'etzat tova milfanecha. Hazek et yedei mignei eretz kadshenu, v'nilem Eloheinu Yeshua, v'ateret netzachon tatrem, v'natata shalom ba'aretz, v'simchat olam lo shveh v'nomar. Amen. Amen. You may be seated. We'll read together the prayer for peace. May we see the day when war and bloodshed cease, when a great peace will embrace the whole world. The nation will not threaten nation, and mankind will not again know war. For all who live on earth shall realize we have not come into being to hate or destroy. We have come into being to praise, to labor, and to love. Compassionate God, bless the leaders of all nations with the power of compassion. Fulfill the promise conveyed in Scripture, I will bring peace to the land, and you shall lie down, and no one shall terrify you. I will rid the land of vicious beasts, and it shall not be ravaged by war. Let love and justice flow like a mighty stream. Let peace fill the earth as the waters fill the sea, and let us say, Amen. Amen. Page 151, Ashrei. Ashrei Ashrei Meitecha, Odi Hallelu Chasela. Shem shekachal shnei lo ahavti lal haravi rachmei melech v'yarashim. Tina la leverachos. Pateach et yadech v'tiratzon tzadikin. Tehillat Adonai Yidber, Pi Yivarech, Pachasor Shingan Sholem Ba'er, V'anachnu Nivarecha, Me'ata Hallelujah. We rise to return the Torah to the Ark, page 153. Yehalelu et Shem Adonai, Ki niskav Shemo Levanta. Shamayim vayarek
Okay, you may be seated. So we are celebrating this morning in a couple different ways. We are celebrating Simchat Shabbat, honoring those who have birthdays and anniversaries and other special occasions and appreciating them this Shabbat. We are acknowledging our volunteers. And, Kathleen, showed us this past week how so many people can get involved for any one thing. And there are so many people who make the community happen. We have people that help in the office, whether it's answering phones or whether it's stuffing envelopes or whether it's organizing and reorganizing and reorganizing. We have people like Phyllis, who make our bima and our tables look beautiful. We have people like Eileen who help make sure that our kitchen is held together. I'm not naming everybody's names, but I could be here all day. I think those who welcome and greet and help as Gabayim. I appreciate those who volunteer to read Torah and Haftara. There are so many people that make a difference here. And again, I'm not naming everybody because then I'm going to forget somebody and they're going to be offended. So also because we'd be here all day. So I'm thanking everybody. Because every single one, from the men's club to the sisterhood, to the ritual committee, to the board, everybody makes a difference. And it's really vital. And then we go to this week's Parsha. And it's an interesting Parsha. We're opening up a new book, Vayikra, Leviticus. And what are the first topics that we talk about? These korbanot, which I said, the root is to draw close, to draw near. But some of them also speak about when we haven't been able to draw near, when we've made mistakes. And there's different types of mistakes. Sometimes we make a mistake because we're not thinking. Sometimes we make a mistake because our mind was not where it should have been, and we were doing something that wasn't so nice to somebody else. Sometimes our mind was just wandering, and we can't remember if we did what we were supposed to or not. I'm sure, maybe you're a more attentive driver in every single moment, but I know I've had the experience of I'm driving somewhere, and then I'm there. And I don't know how I got from where I started to where I ended. I hope I stopped at all the stop signs. But suddenly, we're just there. Our mind doesn't always pay attention to all the little things. And in the Torah, we're reminded that when we're offering a sacrifice, when we're doing a mitzvah, ideally our attention should be there. But sometimes it wasn't. And so it says, in Leviticus chapter 5, that if a person sins and commits a trespass against God by dealing deceitfully with his fellow in the matter of a deposit or a pledge or robbery or defrauding, or by finding something lost and lying about it. One of the mitzvot of the Torah is returning lost property. And if you don't, you find something and you say, great, it's mine, you didn't do it right. You first have to make an attempt to return it to the one who it was. And if you swear falsely and sin thereby, and then you realize, hey, wait a second, I did something I wasn't supposed to, and you try to restore that you had received through robbery or fraud, or the deposit that was entrusted, or the lost thing, you not only have to return what you had taken, but you have to add onto it. There's a penalty for that sin, an extra fifth that you have to pay to the owner. And then on top of that, you also have to apologize to God. You have to bring to the priest a ram without blemish, or the equivalent, as this guilt offering. And the priest shall make expiation on behalf of God, and you'll be forgiven for whatever you've done, and draw blame from that.
There's a couple interesting pieces here, a few interesting things. One, that when you return that which you had taken, whether willingly or unwillingly, you have to add on to what was there to pay damages. A second, a little punitive damages there. On top of that, you also have to apologize to God. But what order do we see here? First, we apologize to the one, or make whole the one who we harmed, and then we go to God. It's not we go to God and confess our sin and say, oh, okay, we're all done. You're not done. You can't just go to God and ask for forgiveness for something you did to someone else. You have to go to that person and make atonement with them before you can make atonement with God. So we have a moment where the order matters. But we also have the acknowledgement that all of us make mistakes. I'm not immune to this. Sometimes I say the wrong person's name. Sometimes I take a while to respond to an email. Sometimes I forget to return a phone call. And then I have to acknowledge that mistake. Maybe it's publicly saying, sometimes I forget to respond to things I intended to respond to. And it's not saying, but I can't just make this public admission of guilt. I also have to try to actually fix the problem. If I just say, I am bad at this, and I'm going to keep messing up, sorry y'all, that's not really an apology. That's not really an apology. I have to make an effort to try to do better. So I got a new email program to try to help me stay on top of my email. I'm not sure it's working, but I'm trying. And as we work on our relationships with other people, we have to acknowledge those places where we're, have those imperfections, and acknowledge that we can get caught up, and then we have to work to solve the problem, and then, and only then, can we go to God and say, God, this image of God, this other person that I have sinned against, that offends you too. And so, God, I'm coming to you to acknowledge that I've made that mistake. It's not going into the, going to the priest and saying, I messed up and I'm going to do atonement, and then tomorrow I'm going to do the same thing again. That's not atonement. Our tradition is teaching us that if we make a mistake, there is an opportunity to forgive, which is huge. Saul didn't get that chance, because Saul messed up big time, as we saw in the Haftara. And the other piece that we see in this week's Parsha and in the Haftara is that the higher you're up, the harder you fall. That if you are in a position of power and responsibility, you have power and responsibility. You have to remember that. And the example, the dugma that you set for other people is such that it is even harder for you to gain atonement. Because if you sin, if you tell people, this is the way, if I tell people tomorrow, you know what, go have a bacon double cheeseburger. Some people might think, I'm not saying that, but to be clear, but some people might think, oh, the rabbi said you can have bacon. You can have a bacon double cheeseburger. I'm going to go have that. I don't know how many people listen to me that carefully. But if they did, and they did that, it's not only on them, it's also on me. Please don't have a bacon double cheeseburger. Or if you're going to, make sure it's all vegan. If it's your plant-based bacon and your plant-based cheese and your plant-based burger, that's halachically okay. But if if all those things were mixing the meat and the cheese and the pork, which we don't eat, not kosher. Still not kosher. But I would have on my conscience, and God, in the world to come, I would have on my plate, pun intended, all of the things that you ate because I told you it was okay when it wasn't really okay. So those in a position of responsibility have to be aware of the choices that they make and the impact that they can have on other people. On a small, a little scale, right now,
there's a dictator out there trying to invade another country. You may have noticed about this in the news. If I go and say, I want to take over Mexico tomorrow, probably not going to happen and make that much of a difference. But if I'm the president of, and the prime minister and all the other positions of Russia, and I've been in charge for a long time, and I say, I'm going to take over the Ukraine tomorrow, and you're going to do it with me, it has a slightly different impact, as the people of Ukraine have discovered. If we're in a position of power and responsibility, the impact, positive or negative, can be outsize of what the words that come out of our mouth. And so we have to be especially careful to make sure that we don't become a raging dictator and try to take over the Ukraine or any other country, the Crimea. We're in a moment of great challenge in this world. And it's interesting, on this week, the other little section of Torah that Kathleen read so beautifully for us today. Zachor et asher asa lecha Amalek baderech, b'tzeitcha mimitzrayim. Remember what Amalek did unto you by the way, on the way, as you went out of Egypt. How Amalek met you along that way and went after the weakest in the back, the poor, the faint, the weary, the elderly. And he didn't have fear of God, Amalek that is. And therefore it should be when God has given you rest from your enemies all around you in the land that God has given to you for inheritance, you have to blot out the name of Amalek from under heaven. Lo tishkach. Don't forget. Because when we get into a position of power and responsibility, we can say life is good. We're fine. We don't need to worry about those enemies from the past. And God's saying, look, it's not true. You have to keep paying attention. You have to keep seeing evil in this world and work to stop it. So we find ourselves in this position today. Again, I'm a rabbi. My expertise is on the Torah. I don't claim to know the solutions to all the world's geopolitical problems. But I can look and I can say, if you are going out and oppressing other people and killing other people wantonly, you're probably not on the right path. I think my expertise can tell me that. So my prayer for all of us is, that we should not see such violence in this world, that those who do such evil will be blotted out, and that we remember in every generation those Amaleks who try to oppress those who are less, who appear less than them, and that we find a way to lift up those who can be lifted and to stop those who are causing pain. And I will acknowledge that this week in some communities around the world is Hadasha Shabbat. This coming week, as I mentioned, is Purim. Still going to be Purim this week. We have a Purim carnival tomorrow. You might need a sweater for your kids. Apparently winter is coming for 24 hours. It'll be 80 again on Tuesday, don't worry. And who is the hero